Nuäärä mi la kɔn ɛ pretend a ɣöö kɔn di cikɛ kɔn daar. Kɛ ɣöö wä Nuäärä ɛn ta̱a̱ pa̱ny duɔ̱ɔ̱r cä bi jɛn i̱ ciɛ dar. Kä lɛnyɛ na kɛ dar. Gaat ram cia dar kua̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ te kɔn thi̱n ɛ kɛn Kuoth ɛ cak. Ram mi cia dar kua̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ te kɔn thi̱n ɛ kɛn Kuoth ɛ cak. Gɔaa ni wä bia te liɛŋ kɛ jɛ yɛn Nuääri walɛ. Mi la kɔn a lar a la kɔn a pretend ni cikɛ kɔn daar kɛ kuɛn ku kɔn la ŋuni. Ɛŋu thuk kɔn a tämɛ today mɛ nɛ kɔn ro̱o̱ lan kɔn Nuääri ɛŋu ciɛ kuɛn. Nyaadu mi ca kual, nyaadu mi deri meth jɛ kɛ jɛ mi ca kual. Ram mɛ kual jɛ lɛ yɛ liɛl a ŋɔth. Ciɛ wee cɛ kuän ɛn dee nööŋ ɛ cäŋ däär, ciɛ wee thokduni. Kuän ɛn dee nööŋ däär, dee ɣɔ̱ŋ nööŋ ɛ cäŋ däär. But kɛ wee kual kɛ ni jan ta̱a̱ pa̱ny bɛ ta̱a̱m lɛ tɛk kä wee ba lɛ luŋ luɔɔk dɔ̱ŋ bi nal ɛ wä maar. And then kä jɛ nyal ku thuŋ ŋa̱r ŋa̱r, jɛ nyal ku thuŋ wä lom. Dɔ̱ŋ ca nyal bɛ kuɛn on time kɛ gua̱a̱th ɛ la dee kuɛn nyal. A jɛn la kɔn a lo̱k ɔ jɛn ku kɔn cɔ nyal a juuc a bi liɛl a dee kɛny mi ci nyadan kual. A wee cɛ kuän cɛ jɛ wee thokdan. A jɛn dar. Ciɛ jɛn dar nu gar mɛ lɛ wut mi di̱i̱t a lar ɣöö nɛnɛ mi cɛ kuɛn kɛ cieŋ mi tɔt yɔ. Bɛ go̱r ɛ ɣöö cikɛ tɔt ɛmɔ mi cɛ päk ɛ cɛ la luɔm a gɔaa ɛn gua̱n di̱t. Mi cɛ päk cɛ luɔm a gɔaa yɔ. Kä dɔ̱ŋ tëëkɛ ciek mi di̱i̱t mi cɛ kuɛn bɛ te gat mi dho̱l mi ca gat. Bɛ jiö duŋ ti̱i̱dä a bi wä duel ma kɛ muɔɔr ma puɔ̱nydä ma jɔkdä cɛ däk. Kä gua̱n di̱t ŋäcɛ jɛ ɣöö cɛ man dhöl ɛmɔ ma wäkɛ ciek ɛmɔ cɛ jɛ lom. Cɛ man dhöl cɛ jɛ lom already. Ɛ jɛn kuɛ gat ɛmɔ la dapɔ gat ɛ kuɛ lɛ jiök ɔ ma bi ciek ɛmɔ tɔt ɛmɔ bɛ lom. Ciɛ jɛn da̱r kɛ ɣöö lo̱k ɛ ɣöö bi ciek ɛmɔ ka̱c raar ba la wä kuɛn go̱lä kä ciɛ kuɛn kɛ ɣɔ̱k diaal go̱o̱rɛ ɣöö bɛ everything bɛ keep into the house. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn gatdä nɛmɛ mɛ ci lɛmɛ ɛ ciek ɛmɔ tɔt ɛmɔ lomɛ kɛ ɣöö cɛ luɔm la luɔ̱ŋ, cɛ luɔm la luɔ̱ŋ. Kä jɛn man cɛ man dhöl cɛ jɛ lom. Dɛɛk diɛn wi̱i̱ wee ci muɔɔr lom ji̱n wut ɛmɔ, ji̱n dho̱o̱l ɛmɔ. Dɛɛk diɛn wee ci muɔɔr ciɛ lom kɛ wee guur cɛ muɔɔr lom. Lɛl i̱ ciek ɛmɔ tɔt lɛl ilɛ bä lom. Dɛɛk diɛn ŋu ɛ rɔɔŋ kä Nuääri ciɛ jɛn da̱r. Ciɛ jɛn da̱r mi ga̱r mɛ lɛ nɛy di la cɔal kɛ dɔkni. Lɛ kɛn a lar ba moc ni liɛl nyi muɔɔr kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä kiɛ ba moc ni liɛl nyi muɔɔr kɛ kuän kɛ ɣöö ci nɛy bi ka̱m rɛw kɛɛl ya liɛl tö. Ɛ? Ɛŋu lɛ dɔkni ca lar ciɛ jɛn ciɛ ɣöö nyɛl ɣöö lo̱k kɛn ɣöö ba rɛw ba kɛ thöp ti la thöp kɛ ti la ka̱m kɛ jal a dɔkni nɔ. Ro̱l yɛn. Ciɛ jɛn da̱r. Gar dɔ̱k kɔn liɛl ja̱ bɛ tɔ̱ɔ̱c kä banɛ mi̱eth gu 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 ŋäth wä liɛl tö. Ɛ ba thiec thiec yɛ gat. Ma wä gat ɛn bi̱i̱ ni duɔl ɛ wä wundɛ mi cieŋ gu kuɔ̱ny ni wä. Ɛ an dhɔr raw thin ɛ wä ni la dɔw ni ɛ ya wä rɛw ya wä thop bi jal ku ga̱a̱c. Ɔ cia rɛw thop ɛ kä rɛw wä wun ɛ i̱ bakɔ la̱r i̱ ber liɛpɛ gu ŋäth i̱ pɛth ni ɛ kɔn ɛ la̱r kɛ yɛ ɛ tämɛ cieŋ wee piny ɛ kɔn cik ni rɛw wä thop kɔn dɔw ni ɛ. Bi go̱o̱ri gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c kiɛ bi go̱o̱ri mi ba kiɛ bi go̱o̱ri mi bi cam. Ɛn tämɛ mi go̱o̱ri ni gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c ma thil kuän bi cam kä jal lɔn cɛ cuuc. Mi go̱o̱ri ni gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c ma thil mi bi cam. Ɛn go̱o̱ri ni mi cam ci bi tɔ̱ɔ̱c dhɔrɛ bi liɛl yɛ rial piny. Bi jal lɛ ku del guec ɣöö yiec yiec kä riɛk mi di̱i̱t mi te nɔmɔ gar. Ɛn ni ŋuɛ̈ni ɣöö bä mi̱th kɛ kuän kɛ ɣöö puɔ̱ny ni cɛ cuuc a mi̱th kɛ kuän. Bɛ la rial piny bä la wä tɔ̱ɔ̱c tha̱a̱ŋ yiath thil riaŋ lakin a ɣöö dee niɛn kɛ buɔth cän a go̱r. La jal cua go̱r wee mi jam wee mi cam wee kɛ pɛl nyɛl wa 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 no̱o̱ŋ ɛn wa in. Ɛ liɛl ɛ yɛ bɛ mi cam bɛ rɛ kɛn yɛ guic. Aŋä ni jɛn wee kɔn daar ŋa̱r. Dar ɛ jɛn tɛɛr kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ. Kuän ɛ jɛn tɛɛr kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi tɛɛr kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kuän. Mi no̱o̱ŋ riɛk diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kuän. But kɔn Nuääri la kɔn ɛ pretend i̱ cikɛ kɔn daar. Derɛ pak ci kɔn ku la daar di gar. Derɛ pak ci kɔn a daar di tëëkɛ ram mi dee jɛ mi lar i̱ ciɛ ɣän dar kɛ kuän. Ɛ duŋ kuan ciɛ jɛn duŋ kɔn kä Western world ɛ. Ɛ duŋ kuan ciɛ jɛn te na kä yu kä mi la cual kɛ refugees camp kä jɛ mɔ. Our pretending ɛ ɣöö ci kɔn ɛmɛ ɛ jɛn kulɛ yiëë kɛ society dan today. Kɛ kuɔ ci kɔn exactly mɛ näk dhɔran ci kɔn ɛ go̱r ɛ banɛ kɛ lat. Ci daar i̱ ja̱a̱ŋ ko̱l kɔn kä daar kɔn ɛ leny kɔn i̱ Gatluak Paŋuɛl kɛ daar. Thilɛ ram ci daar kɛ kuän. Kä yiëë raan daar kɛ kuän. Our failure to accept the reality ɛ jɛn kulɛ jiäk kɛ ciëndan today. Mɔn diaal te yiëëth kɛ na tɔ̱ni ɛ ɣöö mun ɛmɔ mundun bi te nɛy ti ŋuan bia bɛl piɛth thi̱n bia mac kä na mi dalɛ naath ɛ yiëëth gua̱a̱k keyni. Key ka̱a̱t ɛ na yiëëth thi̱n. Ɛ ɣöö ya mun bɛl ku dee mac ɛ na rɔ̱ anɛk na wänä gua̱a̱k luɔk ɛ jɛn daar. Ɛ kɔn ci pretend i̱ ci kɔn ɛ daar. Thilɛ wut mi ci daar kɛ kuän wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ wut mi ci daar kɛ kuän wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn dar ɛmɔ ku kɔn ɛ cuc ɛ rɔm kɔn nɛy ti lo̱k liɛl liɛl lat. Ɛ jɛn dar ku kɔn ɛ nöŋ ɣöö ba kɔn ci̱t ɛ mɛn kɔn ti ba lom ɛ mɛn ɔm ŋööth. Ci kɔn ɛ lo̱k banɛ nyier America go̱r ɛ kɔn banɛ wä go̱r nyier kɔn kɛ tiɛɛl. Ɛ jɛn tiɛɛl dɔ̱ŋ kɔn riɛk lo̱k kɔn bi lɛk America. Lo̱k kɔn wac America. Lo̱k kɔn Mexico la America. Lo̱k kɔn Puerto Rico ni America. Lo̱k kɔn kɛ kɛ jur diaal i̱ ben ŋa America i̱ wa go̱rä nuäärä. Bä go̱rä ni nuäärä. Ciɛ kɛn nuäärä kɔn ku go̱rä no̱o̱ŋ riɛk rɛp pa̱ny. La ja kuɛn di tëëkɛ cɔw mɛn ɔ ŋo̱o̱th mi lɔc alɔlum. Bi gaat cuɛ nɛn yɔt i̱ nyin ruɛny ruɛny nyin ler can da̱k kɛn nyin lɛl a cual i̱ squirrel. Ɛ? Cikɛ cɛɛt kɛ muɔɔr kɛnɛ guur, cikɛ cɛɛt kɛ dhɔl bi kui̱ ga̱a̱c. Kä cual kɛ jɛ ni kɛ ciöt guur i̱ gat kuɔth a yi gat kuɔth, gat kuɔth, gat luaak, gat kuɔth. Kä liɛl nyiman ɔ bi jɛ jiäk kɛnɛ, ah, shit, what wrong with these people? Ɛ jɛn dar. Kɔn ram la ja lar i̱ ci dar kɛ kuän ɛ wrong. Ɛ wrong. Ɛ jɛn kulɛ yiëë kɛ nyin kɔn, kɔn nuääri kɛ wu daran kɛ kuän. Cɛ wä gɔlä. Banɛ yɔ bɛ kɔn ci wä pa̱a̱r raar ɛ jiäk. Okay, kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi te yɛ ci mi lar yɛ ci mi gɔ̱ kaŋ. Kä la kɔaŋ wi̱i̱ a kuali. Ŋäc yɛ mɛ ci kɔaŋ ben pɛrɛ nath ɔ. Bi ku ben teny ti nyin i̱ liɛth ni kä ci riet ku cikɛ ciɛny ti kɛ riet ti gäny na duɔ̱ɔ̱r ka teri kɛ lɛ tok la dɔl i̱ yɛn tok ɛ wän. Kä ini mi tɛɛkɛ ni kɛɛliw mi cɛ wee pɛl raar la pɛl ɛ jiäk. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ilat kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ kɔn ci ja pɛl kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ ci kɔn daar kɛ kuän. Kuän ɛ jɛn tɛɛr kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɔ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi tɛɛr kɛ. Therefore duŋ kuan. Ey, ɛn daar kɛ kuän. Kɛ ɣöö mi ciɛ duŋ kuan cɛn dee tekɛ jɛn ta̱a̱mɛ. Cɛn dee tekɛ jɛn ta̱a̱mɛ dee tekɛ ta̱a̱ dɔ̱diɛn gɔlä. Ɛ jɛn buɔth ɛmɛ thuk nak ɛ 1992 jɛ ni diaal tɛŋ kɛ typhoid ɛ kɛɛl ɛ kɔn thuk. Ciɛ jɛ duŋ kuani ɛ lɛw ɛn diɛn ɛ jiath ɛn diɛn kal camɔ kɛ 92. Kä nɛy dee ji̱ lɔk dɔ̱th thi̱n a ɛn ɛ nyar pua̱t ba kuɛɛk ɛn ɛ mi ŋa̱t tɔ̱ŋ iliɛm. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na ŋa̱th kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thɛcɛ dɔ̱diɛn go̱o̱r ɣöö ben nyɔk kɛ lɛ nhiamdan jɛ nɛɛbɔ ɛ duŋ talapona. Gar nuɔ̱ɔ̱ri. Raan mi kui̱c yiëë mi kän yɛn mi ruac yɛn jɛ. Mi kam kän yɛn mi ruac yɛn jɛ. Deri tuɔɔk ni jɛ kɛ yɔ̱t talapon kiɛ deri kɔn moc ni jɛ kɛ text message. An duɔ̱ɔ̱rä gat kuɔth malɛ. Bɛ kulɛ wä kä ji̱n ŋa? Ɛ cualɛ ŋa ŋuŋu. An duɔ̱ɔ̱r tëë mi cä nhɔk kä ji̱ nɛmɛ kɛ nɛmɛ through text. Ji̱n deri yɛ kä wä deri yɔ̱n raan kä i̱ malɛ nu. Kä bɛ ilɛ thiec nɛ i̱ ji̱n ŋa? Tëëkɛ ram mi kui̱c ji̱ mi deri kɔn yɔ̱n jɛ telephone. My fellow Nuɔr. Ram kui̱c ji̱ deri kɔn yɔ̱n jɛ telephone. No. Mi go̱o̱r jiɛ raan i̱ biɛ kɔn ŋa̱c bi kɔn jäŋni jɛ kɛ text message. Bi rɔ kɔn explain, bi rɔ kɔn introduce. Cua lɛ bäth duel gua̱ndɔɔŋ. Ma tëë mi cä nhɔk ji̱ tëë riet mi ci lar pan nɛmɛ kɛ nɛmɛ lɔcdä tɛth dhɛ lo̱ŋ. Gat ma cä rɔɔdɛ dee luɔt mi dee kɔn cu dee yɔt kä dee kɔn cu lat kɛ telephone. Bɛ kulɛ wee yɛth bɛ kulɛ wee. Bia rɔ kulɛ wä ŋa̱c agɔaa. Ji̱n deri käw ni jɛ buc bi raan cua telephone. Kä jiök jɛ gat mar ji̱n ɛ jɛn bɛ telephone yɔt. I̱ yɔm bi cɛ kam nhial mi ci kulɛ wee alo bɛ kulɛ nyɔk ni yi mam ɛ ji̱n ŋa. Ɛ ji̱n ŋa my ass, my butt, my leg, my everything. Ɛ? Kä mɛ yɔn ɛ liɛl nyimuɔr. Di ram kui̱ci di riɛ yɔt kä biɛ wä thiec ɛn ɛ yɛ ji̱n ŋa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la yɔt ni ram mi ŋäc ji̱ kä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ram ɛn ca yɔt kä ɛ jɛ la raan ɛ thiec ɛ wä kä ji̱n ŋa. Ciɛ jɛn ji̱ ram ɛ yɔt di raan kulɛ wä nyɔk ɛ thiec ɛ wä yɛ ji̱n ŋa. Where do you get that from? Ɛ wä ni ɛ jiäk lɛ thi̱n ɛ ji̱n wä nuäär ɛmɛ gat. Go̱o̱r wä bä lath kä your attention today ɛ kuɛ ka̱n ni a walɛ. Ci ɣän ci bi rɔn cɛ ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ ɛnɛmɛ. Ɛ? Mi ɛ wä ɣän public figure ɛmɛ dee raan a yɔt kä kɛ jɔm yäŋ a rɛy niɛn. A duɔ̱ɔ̱r yɛ ji̱n ŋa kä yɔt ni jɛn dee ŋä thiec yɛ ji̱n ŋa kä yɔt ni ɣä. Yɔt ɣä kɛ messenger kiɛ yɔt ɣä kɛ phone, it doesn't matter. You are not supposed to ask me ɛ ɣän ŋa. Ɛ ɣän dee ji̱ kulɛ thiec ɔ mi ci kulɛ wee alo. Dee kulɛ wee alo ɛ duɔ̱ɔ̱r ji̱ ŋa ciɛ yɔt kä mɔ. Dee rɔ kulɛ nyɔk kɛ lat. Ɛ ɣän dee thiec ni ɛ ɣän ŋa. Kä yɔn ni liɛlu. Ya ɣa̱ wi̱i̱r. Nɔmɔ tämɛ go̱o̱r ɔ bɛ address kä kɔn diaal ɛ ci ma ɣän kä ruaadä. Cu ram kui̱ci cu jɛ yɔt telephone kä biɛ thiec yɛ ji̱n ŋa. It doesn't matter. Cu raan yɔt kä kɛ phone kä biɛ thiec yɛ ji̱n ŋa. Kuan rɔ liŋ through text message mi tëëkɛ mi go̱o̱ri bia lat yɛn jɛ. Cu mam mi raan ni ɛ ji̱n ŋa. Ɛ talɛ kä nɛy ti la ruac ti ta̱a̱ päny kä kɛn kɔn ji̱ ro̱o̱l ɛmɛ. Okay? Ti kä Western world ca system ciɛŋä ca jɛ ŋa̱c. Ɛ yɛn ɛ dhɔran ɛ dan ɛ la wi̱i̱ dhɔr ŋak yɔ wi̱i̱ dɔŋ ni duel bi wä rɛc. America puɔ̱nydɛ cäŋ ni ɛn dɔ̱muɔr kɛ muɔr bɛ kɔn yɔat kɛ telephone. Mi go̱o̱rɛ ben dhɔru. Bɛ rɔɔn ɛ ɣän mama ɔ ŋu a duɔ̱ɔ̱r dee ben ni dee ben cäŋ ni kä ŋu bɛ ben go̱o̱rɛ mama. Ɛ tëëkɛ mi dee wä luäk ɛ jɛn kualɛ go̱o̱r ɣöö mi ti yɛn cieŋ. Ɔ ɛ kä ber ba ji̱ bɛ luäk. Bɛ permission kɔn ka̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ cop kuan permission kuan a ka̱n. Ci dee cu drive ni ji̱ ŋa thur bil bäl yɛl ni muɔth dhɔrä bi yɛ bɛ dɔŋ tak tak tak. Mal yɛr ba bɛ guil yɛ. Wanɛ mɔ bä ji̱ gulɛ moc kɛ pi̱w ti bi math kiɛ cɛn bi moc kɛ pi̱w kɛ ro̱l ɛmɛ. Mi ken raan moc kɛ permission ni ba dhɔru ci budget ci ja̱ rial likä. Ci budget a jɛn gulɛ jiäk kɛ nyin kɔn ta pa̱ny kɔn ci Western world. A yiëë ɛ culture Nuäär, culture Nuäär my ŋɔɔth. Ha? Culture ŋɔɔth Nuääri puɔ̱k wat. Tëë yio̱w tëë rial kɛ kui̱ gankɛ, budget ɛ rial kɛ kui̱ gankɛ. I did not expect anybody mi bi ben i̱ bɛ lɛ bä cam kä ka̱n a rial kɛ. No. That's the way it take na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a la̱t kɛ yɔ̱ŋ economy kɛ jɛ. Ci di gɛr kɛ 3 minute, I mean, kɛ 5 hour. Wi̱i̱ dhɔram ken yɔt kɛ. Bɛ ji̱ lɛ wä thäti kɛ, kä bɛ ji̱ lɛ wä naŋ gua̱a̱k kuandɛ kä bɛ wa wa wa. Budget ɛmɔ ken rial kä ni wänä. Ha? Go̱o̱r wä bi yɛn a kap cuɔ̱ŋ a gɔaa. Mi luni wä a kɔn ti ti a jɛn kulɛ jiäk kɛ nyin kɔn. Ciɛ jɛn jiäk kɛ nyin kɔn. A thilɛ kɔn yio̱w kɛ jɛ mɛ, bɛ thilɛ kɔn ɛn a duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ mɛ. Rol Nuäärä mëë dan yäŋ ni gat muɔl len. Cɛ dee jiɛn kä bim bim. Weni kä Mayɔm i̱ wee Thapiɛny ni wee kɛ nööŋ ni wä thilɛ. Hä? Moc nɛ yɛ kɛ yio̱w ni caŋ Thapiɛny ni kɛnɛ ɣɔ̱k kɛnɔ. Ŋotdɛ ben ni yɛn. A weni ca mi lat thi̱n cikɛ kɔn yio̱w kɛn kɔn Nuääri. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cu ram mi kui̱ci cu jɛ yɔt telephone. Kuanɛ rɔɔdun liŋ through text message. Ɛ bɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö deri yɛ kulɛ thiec ɣän ɛ ben yɔt ɣä. Cu jiäkni ɣöö bi gɛɛr wi̱i̱ dhɔr ŋak. Ŋak tëëkɛ ja̱a̱l kɛ ti jɛ rialikä ti ci kän kɛ rialikä. But bä rɔ bi marɛ ja̱a̱l ikɛ. Bi budget diɛn bi jɛ ben cam. Ɛ? Kä ba ilɛ bä moc kɛ gath, gath mi kän kän a plan kän ji̱ dhuaar ɛmɔ. No. Not in that, in Western world. A ɣän kɔn canɛ rɔɔdan ŋiɛc kɛ system. Cu ram kui̱ci cu jɛ yɔt telephone. Mɛn ca ka̱m raar ɛn ta̱mɛ ɣän ci bɛ rɔɔn ram yɔt dee kä nɛy mi ruac kɔn jɛ. Kä baŋä mam mi yɛ ji̱n ŋa. Bä bɛ lɔk cɔŋä bä nyɔk yɔt kä puɔr guut. Ca bä tuɔɔk. Ram wi̱i̱ wä yɔt kä yɛn bä bia jɛ ŋa̱c yɛn ji̱ Africa. A ɣöö duecdun ɛ kath kath ɛnan lɛ yɛn ɛ pekni ɣöö ca baak kä yɛ. Bia ji̱ Western world bia kä duec kä. Bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ time ɛ different. Time ɛ different. Mi ca baak kä yɛ thɔŋ ɛmi. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö a wäär gua̱a̱m ɛ kɔn a tɔ̱ɔ̱cɛ. Bia ji̱ ŋa̱c ɛ ɣöö ci naan yɛn. Ci bi te ni ji̱n duec dueec ni ji̱n yɛ cäŋ däär, ɛ ji̱n dɔ̱ŋ yɛ cäŋ däär kä America. Ɛ ji̱n yɛ cäŋ däär kä Canada. Ɛ ji̱n yɛ cäŋ däär kä Europe. Ɛ ji̱n yɛ cäŋ däär kä Australia. No, it's not. Mi cɛ kuny liɛlun. Cɛ cuɔ liɛla. Mi cɛ buay liɛla. Bɛ cuɔ liɛlun, you mother idiot. Gua̱n wä bia tɛk ŋäc kɛ jɛn ɛmɔ gari. Ɛ? Bi raan bɛ lät yɔ bɛ ben jɛ ŋä telephone tëëkɛ ko̱l tëë 42. Ɛ? Ɛ ya̱ŋ a ram luɔm kɛ lɛt ɛn thɔŋ ɛmi. Mi thilɛ gua̱a̱th wëë thi̱n luɔm jɛ kä nak jɛ kä cam jɛ. Ci dee cu dueec ɛn duec ɛ di̱t ɛmɔ. 42 ko̱l. Ɛ? Kä kui̱ci ni puɔ̱nydä. 42 ko̱l. Ɛ yäŋ luɔm yiëë lɛt, cäŋ luɔm yiëë gɔl a wi̱ni mi. Cäŋ deri yɛ lɛ yuat ɛmɛ deri yɛ ŋa̱c. Mɛn go̱o̱rɛ bia ŋa̱c yɛn ji̱ dhuaar a thɔŋ mi ɛ ɣöö mi cɛ buay liɛlun mi cɛ buay kɛ yɛ. Ɛ cɛ baak ɛ kɛk. Ci nɛy tɔ̱ɔ̱c guäl. Ci nɛy tɔ̱ɔ̱c guäl. Mi cɛ buay kɛ yɛ wanɛ mɛ, mi cɛ buay kɛ kɔ wanɛ mɛ, cɛ buay kɛ kɔ wanɛ mɛ. Bia ŋa̱c ɣöö ci liɛlun tɔ̱ɔ̱c guäl. That's it. But the number one topic in ruacɛ jɔɔdɛ walɛ ɛ ɣöö cu ram mi kui̱ci. Cu ram mi kui̱ci. Cu jɛ yɔt telephone kä bi liɛl nyimuɔɔr ɛ thiec ji̱. Ɛ ji̱n ŋa?